Modi é pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sin. Ser benvindu nes vídiu i senpri tenpu ta traze-u asuntu ki sta en distaki. Tony Fika djuntu ku Garry ku tema N ka ta skese di bo. Ago tanbe prumeti ma tu fika ku nos ti fin des vídiu. Mas antis, N kre faze un pergunta, kal ki bo é mas fan, di Tony Fika ô Garry? Ô tudu dos? Dexa na komentáriu pa N sabe. Sodadi, sodadi, sodadi di bo ki arango. Ago bu sa ta speraba pa kel-li? Es dos mostru di múzika muderna na Kau Verdi ta pinta manta djuntu na mesmu instrumental. Ken ki é fan? Fla-m. Sa kóre di frónta pa kê? Pa bo ki é fan di rap kriolu, N ta traze-u tema Kóre tras di frónta pa kê? Es tema di WK. Videoclip dja sta ta roda li na YouTube. Txeka un txerinhu. Ke bu sa ta kore Si fronta ta pega-bu Si kre bu sta detadu Infrenta fucking vida Inkuantu bu sa respira Bu sa respira. Zé Luís Dias djunta ku Djanira pa traze tema Mi Ku Bo. Videoclip dja sta tanbe disponível pa bu ba disfruta. Mas ki mi ku bo, mas ki mi ku bo, mas ki mi ku bo, ma ka ten nes mundu. Distância é novu tema di Gilito djuntu ku Obi Castro. Videoclip é sta mutu interesanti, N ta kunvidau a txeka un txerinhu dipôs bu ta panha-l na YouTube. Distância alvês ta mágua, distância alvês ta tra lágua, ta leba kenha ki más nu ta ama. Dja-s flaba nos. Kel-li é un tema muzikal di Lisandro di Júlia. Videoclip sta lindamenti dispunível pa nhos ba txeka. Dja flaba ma ken ki ka obi ta odja Kontaba nos ma ken ki ka obi ta odja. Ben pessoal, novidadi kriolu ta fika pa li. N ta konta ku nhos na un prósimu vídiu. Obrigadu pa bu txiga te li. Ka simé, dexa na komentáriu si bu kurti. Kurti es vídiu si inda bu ka kurti. Partilha ku amigus. Subskrebe na kanal si inda bu ka inscritu.